Tuske mutwe asokwemanya esemo y'abamenyi b'ebunge ya Nyaribari Chache bakoragwa na wakiri Geoffrey Munari nigo banyarekoba bakugikiria ibikorwa biriya byabete ase chinsemo chiria chia Keumbu ase ritukoria ichuma ekero okia ubututukanu bwo mukutanuria ulinda mwananchi nigo baburiria basaye oteswanania nebiro osine bikole bunebyo asoko ewe chibesa na guikerania chiburaburu echo chikoirania amagima y'abantu tonyore nkwana ya yemo wakiri Munari uyu naindo kuriye kiroko kyobochumbe ime ya Nyaribari Chache se amariyada ni ngoro Geoffrey Munari orina nkubori kiroko kyobochumbe wa Nyaribari Chache amangana bete Keumbu on Friday eketu abata bagini beto barinda mwananchi na mangana y'obusoko bandasana abanye beto mbabata mangana ndonse lakini gunsim ya chakire ya Nyaribari Chache abantu bagwitwa magena buna bone yanate bunga 1 oyomo asabari bagitwa magena kukuri abangina bakore byasara Keumbu ibyasara byambo cyo serikali igoro yogo chamba twa chakire abantu abageni bagire utukwani kurwa tinsemo cyonse cya Kenya bagwa kwa magena without any justification. I want to condemn again on Friday asiraria rinda mwananchi ekereba ikiriki ngotara kwana bagama witwa magena abantu bomiedo bari nyagitari oyo mokure igobono oyo responsible to what the authorities abantu ababwatwe atwa ya kisheria wachukuliwe atwa ya kisheria biyamono niki kwarego tebya basaye anana mono bakonyako bagutumeka se again don't want to be abasaye to basako wiriwe yamo oito yomino. There is life after politics. Na ende ingyugetero yomino is democracy. Kero monto achole isaidi yakobera. To baso wito yomino esinge njalo support oyotari support. So tolerance na ende etese siasa. Na mono Nyaribari Chache eteye muna eche yandraiga ndutinga siasa iri mutuneche embesana. Ibichana ngo kwa nebichana abamurabake the youth mo basa wanja gutumiwa n'abana siasa kurwania abana bamino igoro ya siasa biyamono.